Min wekî piştê diyê min bin û wisa ku got femuzahirun minhunne bi teva re bîrden ziyarê kir. Belê. Fe in emsekehunne ku nebêjin hera mala bavê xwe wan bi dest sekinandinê ku yanî ez ê çi bikim ez ê kefaretê xwe bidim û hûn jinê min in dîsa wê gavê çi bide fe erbe'u kefarat ew ê çar kefareta bide. Yanî ji bona her çaran. Yanî çar jinê wî ne, bi her çara jî eynî gerîmekî gotiye, her çar jî re jî pem bizar. Kema lew zahara bi erbaî kelîmat. Yanî bi çar kelîme her carê bi yekî re bike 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 bi her çara jî pem bizar. Ji vana re her çara jî bû mizar, her yekî gerek kefaret kir. Ve fil qedîmî kefaretun wahîdetun. Tek kefaret kir. Çima? Liennehu ziharun wahîd. Hema meriv ne yek e birê min. Neyse. Meriv ne yek. Welew welew zahara minhunne bi arba'i kelimatin. Eger çar pîrekî wîne her yekî her cayê yekî re got enti aleyye kezarî ummi enti aleyye kezarî ummi ew çar bara kir mutewaliyeten. Li pey hev wê gavê feaîdu mine selasetîl uwelî her sê ewil da mêrik vegeriya. Tam. Deqekî deqekî. Ha, ez olam. Îja bêje, îja. Ez kur bêjim. Wala ma serî da bêje. Welaw qale eger mêrik bibêje li arbaîn ji bo çar heb jinê xwe re bibêje Entunne aleyye kezahri ummi, Hûn li ser min wekî pişta diya min. Erê. Avî gavî vî mêrikî eger wiha bêje femuzahirun minhunne ji teva re ziharê kir her çarçî lê bûne heram. Belê. Kema fein femuzahirun minhunne fein emsekahunne eger wan bax bide sekinandinê bêjinê min in Bi erba'u kefaratin gere çar kefaratê xwe bide ê ilişkî wan re bike. Belê. Kema lew zahara bi erba'i kelimat. Çawa ku her yekî tek û tek û ziyarê bikira gere çar ziyar dibûn. Ev ya jî dibe çar ziyar gere kefaretê xwe yê çar heva bide û hê jî bi temasê bike. Belê. Ve fil qedîmî kefaretun wahîdet. Tek kefaret dike. Çima? Liennehu ziyarun wahidun. Tek ziyar e. Belê. Welew zahere minhunne bi arbaî kelîmatin. Jê re got, Ente aleyye kezarî ummî, ente aleyye kezarî ummî. Û bûya wê her çare jî saw bû. Belê. Mutewaliyeten li pey hev sira ew kê firsetê nexistê. Feaidun mine selatîl ewwelî. Ji her siyê jinê ewil ji wan vedigere. Ha yanî ku dibê ayetê kerîme de dibê çi? Ez zilam dibê Femsîku çi? Bisa zayete şita bixwînim bixwazî. Ez bixwînim. الذين يظاهرون من تربص بأربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Ez ulan. Vellezîne yuzahirûne min nîsaihim sümme ye'ûdûne lîmâ qal. Sümme ye'ûdûne lîmâ qal. İşte sümme ye'ûdûne. Erê. Ku bibêje çar heba ayrî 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 bibêje feaidû mine selasetî ewwelî. Çimkî wexta ku şikera ku gere derkeve. Wî derxak çû. Çû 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 çû. Ya ku dernexe di pey re adin pey re adin pey re adin demek li vana vegeriye. Gere kefaret bide. Erê. Li imsaki kullin minhunne zemene zihari men veliyetha. Fî. Ji bo ku mêrik daye sandiqlandin kulê wahedekî ji van her siyê mayî di zemanê zihara a peyda. Mesela ewil got ê gere derkeve wê derxe. Îca ku got a din ê dernexe dest bi a din kir dime eva nêka tu lê vegeriye. A ewil tu lê vegeriye. Û a di siya got dime li a di diya vegeriya. Û a çara got dime li a siya vegeriya. Dime di her siyê ew her siyê ewil bû vegerandin ziyar ma li ser a nevegerandin ma li ser a çara. Belê. Amî veliyeta fî. Fe în emseke rabîate ege a çara jî bi destekan li wê dernexe xwe û nîş neke fe arbau kefaratî. Ew ê çar kefareta bide we îla ege a çara berdêkê bê here mala bavê xwe fe selasûn sê kefaret heye. Belê. Yani çimkî. Wexta ku ziyar çêbû gere derketin çêbibe. Yanî derkeve here xediye, ilişkiyê me şev xediye. Ya ku der neçû demek sekinî. Sekinan demekî kefaret lazim. Belê. Yê kefaret jî wê ga bisekine heta kîngî hetanî ku kefaret bide jinik şer dibe helal. Erê rast. Welew kerrere lafza ziyarî fî imraetin muttasile. Tek mîreka wî ye û hema jor dibê ente aleyye kezahî ente aleyye kezahî metrî wî ye tu min ber kiriye. Ve qezele tekîden fez eger qeza wî tekîd be fe ziyarun wahid. Belê. Wala kurmanc tekîdê nizane. Belê. Fe în emsekaha eger ku wê bi dest sekinandin fe kefaret. Belê. Ve în fareqaha eger jê biqete eqîbe wî di pey ziyarê da fela kefaret. Fela şeye aleyh kefaret serê tune. Yani kefaret ji bûna ewdê ye. Belê. Kefaret ji bûna ku ewdê ye jê re bibe helal. Belê. Ve qîle yelzemu kefaretun kefaret lazimî wî tê dîsa jî liennehu bil îştîgalî bi tekîdî aîd. Sanki aîdun keennehu aîdun. Belê. Bi îştîgala bi tekîdî vegeriyaye demek vegera. Ve difî anna bi enne kelimatil mukerrerete li tekîdî kel kelimeti wahideti fil hukmî. Çend kelime Tê tekrarkirinê wekî kelîmekî wahîde ye di hukmê xwe de yek e. Yanî deh cara bê zeydun munteliqun emrun qaîmin emrun qaîmin emrun qaîmin yek e. Hukmî ye. Yek tê hesabê belê. Ew îsînafen Belê. Me got kî me got eger kî fî imratin welew çi got welew kerrere Fî imraetin muttasilen ve qesede tekîden feziyarun wahîdun. Îca we ew îstînafan na carkî gote carekê tekrar ku dibêje yanî ev ziyar ka din dixwaze bibêje. Fel azal teaddudu li ziyarî ba'del mustenefî. Yanî piştî mustenefî de artık ziyar teaddud dibe dido. Ve la yeteaddedu çimkî pîrek yek. Ve nazar ale teaddudî eger teaddud be navên teaddud eger teaddud be ennehu bil merreti saniyeti aid fi ziyar fi ziyar el evveli. Çima lil imsaki zemenaha de sekinandin zemanê merreta saniye. Wesanî qewlê dinya la yekûnu aîden dinya bi merreta saniye. Çima? Lienna merreta saniye min cinsil ewelî. Ew ji eynê kelîme ewel e. Fama lem yefriq minel cinsî la yec'elu aîden. Heta ji cinsê wê kelîmê vala nebe nabe aîd. Wî biqedîne. Wî hindir derneqet aîd. Gere wê derxe. Ve in lem yeqsud bit tekrari tekîden ve la îstînafen. Li îmsakî zemenîha ew demîra hayê ne raci'ê bal jinikê vaye. Yekî kî? Ew te diye ku li îmsakî zemenîha. Li îmsakî zemenaha zemanê merata saniye. Ha, ê tamam. لأنها مرة ثانية من جنس الأولي فما لم يفرغ من الجنس لا يجعل عيد حتى في الجنس الأول نقطة نبع عيد وإن لم يقصد بالتأكيد بالتكرار تأكيدا ولا استئنافا ما المقصود من لا تأكيد ولا استئناف ما تدبي قلت فالأظهر اتحاد الزياري بخلاف الطلاق. Belê. Belê. Fel-azhar ittihadu zihari. İttihadu zihari bi xilaf talaq. Talaq na. Talaq talaq tekrar bike demek ki istinaf. Ziharê ez olan. Yani ziharê dey cara ser ve yek tê hesabê ama talaqa di cara vêce di car tê hesabê. Yani tekrar şey bibe, tekrar wî tekîd nekî ancak niyeta tekîdê hebe tekîd. Belê. Ya wisa dibêje. Belê. Çend roj berê sual ki wa hate kirinê. Ne wisa? Du sal berê mêrik û jinik hev berdane. Yani mêrik gote tu boş, tu boş, tu boş, tu boş, tu boş, tu boş. O gote tu boş. He. Demî carkî hey pirsê cara gote tu boş. He. O zebdû qetiyane zebdû ayrılmış nesil ki berî mêrik de gote dê çi kirine. Piştî ku ez boş im tu jî here. Zarok jî man sî jinikê de. Yana mêrik poşman be dêwalan gote tu boş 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 me fetwan. Yani gorî viya be ku îşî nabe fetwa tune. Rast. Tamam ez olam. Ay ay. لقوته بإزالة الملك. بخلاف الطلاق لقوة طلاق بإزالته الملك ملكي آه. ويحترز المصنف بقوله متصلا عن المنفصل. ها أي أي بجا. آه. فإنه يتعدد الزيار في المنفصل مطلق. بله. چه قصد تأكيد بچنه. يعني شوا الطلاق دبا دبا أو متعدد به أو جي متعدد به. آه. وقيل يتعدد في قصد التأكيد. آه. قصد التأكيد شيء إعادة اللفظ الأول. آه. قلت يقول متعدد. قلت تعددت كهش. يعني قلت لا نا تعدد تنه قلت هو تأكيد قصة تأكيد. وقيل يتعدد في قصد التأكيد. أصلا فإنه يتعدد زياره في مطلقة أو شخص بقى كم زيار أما وقيل لا يتعدد. إيه وقيل سنده. نعم قيل ديتنا وقيل لا يتعدد في قصد تأكيدي أي إعادة اللفظ الأولي أو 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 أوام لا تنا يتعدد يا منا. لا يعني شاطو يتعددوش خو بني يتعددوش خو فإنه يتعدد الزيار في مطلقة يعني كم منفصلة بقى شو الطلاق تديما جو أو دبا متعدد بقى. بني أساس كل صحيح أبو. تمام. بني جو ولو ولو كرر في امرأة متصلا وقصد تأكيدا فزيار واحد. مالي. Doğru mu? مالي. أو استنافا فلا زال التعدد. مالي. وصانيقو لا يتعدد. ولا أظن أن على التعدد أنه بالمرة الثانية عائد أو وليس الحصيل الثاني هاد متصلا. وقيل يثبت لا يتعدد يا في لا يتعدد. إذا القرش وقيل يتعدد يا في قصد التأكيد. تأكيد أي على اللفظ الأول. أما هو هلا بيكاد جملة. أزولان إنه بالمرة الثانية عائد في الزهار الأولي أما مقوم متصلا متصلا يعني عن المنفصل أبي اعترض المصنف بقوله متصلا عن المنفصل فإنه أب قيدهانه فإنه يتعدد الزهار فيه مطلقة وقتكم منفصلة به وقتكم منفصلة به أو جاء زهار جي متعددة دبا چند زهار يعني آرات كبي دبا چند زهار أو قيل قيل قلت منفصلة بجي لا يتعددون أبيات شما في قصد تأكيد تأكيد ده هي تأكيد شيء أي إعادة اللفظ الأولي لفظ الأول صادة جش تكرار كريه بلا منفصلة بها. إذا أمنا تجي كذا فإنه يتعدد الزهار في مطلق. تمام. أو كده أبو وإيه هي خطك منفصل بيه. تمام. واعترض المصنف بقول متصل عن المنفصل فإنه يتعدد الزهار في مطلق. تمام. مطلقا تكرار. تمام. جا وقيل يتعدد في قصد التأكيد قصد التأكيد شيء أي إعادة اللفظ الأول يتعدد. كما نابا نابا. لكن أمام تنا اللي تجيب لهم. من أنا قيلة لقارش. هذه الكتاب قد يجيب لهم. قيلة لقارش من منفصل يعني أم دبن منفصلة كم متصلة به يكتي حسابه. كم منفصلة به يتعددوا إجا وقيلة لا يتعددوا متعددين أنا مثلا. خب بري نرى بري جو أجر قصد أجر تكرار به تكرار به يعني تكرار بك ولو كرر في امرأة متصلة وقصد التأكيد فزيار واحد. معنى؟ آمين فزيار. أجر أو قصد استنافة فالأصل لزيار فالأصل التعدد لزيار. معنى؟ إذا وصلني قولي ديال القرشي أزري لا يتعدد. تمام. آمين. إذا وأجر كل سر استنافة خبر ده. نجيب ستة. سر استنافة خبر ده فالأصل هو إنه هو. وصاني لا يكون عائدا بها كما لأنها من جنس الأول عائدا فما لم يفرغ من الجنس لا يجعله عائدا. Ve lem yeqsud bit tekrari tekiden ve la istinafen. Denk tê te. Belê. Fela zat ittihadu zihari. بخلاف الطلاق كما لقوة قوة الطلاق بإزالة الملك. جاء احترز المصنف بقوله قلت تبع مصنف بقول متصلا عن المنفصل. فإنه منفصل يتعدد الزهار فيه مطلقا. Tamam. Doğru. Evet. Ya وقيل سأسأل يعول يا قرشي قلت بقوله متصلا في المنفصل فإنه يتعدد وقيل يتعدد في قصد تيك. Ez oğlum ku qasa tekide be. Ku qasa tekide be. Ev ya nabe nabe taaddüd. Ev ya be yek. Ama efkile ya karşı evla. بني بني علام الف لا جوي كلمة ج او كيش تفهمي ها وقيل لا يتعدد تعدد شيء نابت شما جي في قصة تأكيدي وقت قصة تأكيدي بك بمنفصلة جي قصة تأكيدي كربه Ev ya beri gosel ev ya beri yani ev ya الصحب ev. نا Karşı الصحب ya. متصلة ومنفصلة أنا لسر لسر يعني مثلا تكرار دك شنجارة زيارة كي صبر بك صبر بك ولو كرر لفظ زياري في امرأة كرر متصلا وقصد تأكيدا فزيار واحد. ها كم متصل به Bir dakika metni tane koydum ha. تمام مثل تدعو ولو كرر في امرأة متصلا وقصد تأكيدا فزيار واحد أو استنافا فلا ضرر التعدد أظن وأنه بالمرة الثانية عائد في الأول. فمنها أظن ل ل حاشية بني بني وقيل لا يتعدد محل هذا إذا صدر قبل التكفير من الأول أبا لسر لسر لا يتعدد يا عين الودر حاشية جوسا قرتي بس معنى كده يا بني ترى نيرت عبارة بل Yani yok yekadı ta o kadın nere? والله من هيك النسخة من الدنيا جوا قاطعة لا تنن Tüne lam tüne tüne. Çünkü peşi usat peşi tefam ya. Ez tişkî dixwazim ez olam wextê ku însanekî însanekî dê cara bêje tu li ser pişta min weka diya min î ku viya niyeta wî pê tekîd be niyeta wî pê tekîd be ev ya zîharkî tê hesabê ya çend ziyar tên hesabê teeddud tê hesabê ya teeddud nayê hesabê ku qesey tekîd be ha قصي تأكيد به یک حسابی از اونم جدوام وی تفهمه گره لال وی هبا Ya tamam ev ya as-sa'a sabu. إيه تمام شو في قيلة جي وكا Ama ev ya karşı as-sa'a ya. نا نا قيلة جي وكا الصحيح بيش ها وقيل لا يتعدد في قصد تأكيد أي İlek vak vaka as-sa'a بس ما قيله. نا نا أزولامي أي إعادة اللفظ الأولي اللفظ الأول صار يتكرار كريا تعدد شيء نابا شو تبي لا Peki وقيل يتعدد في قصد التأكيد. إيه كو دقيقة قصة تأكيد إعادة لفظ أولى صار جميلك تكرار كريا شو تعدد شيء به تعدد كريا شيء نبه تعدد زيارة تعدد تعدد شيء. تعدد زيارة تعدد زيارة شيء به كريا قصة تأكيد تنبه هذا يا يا الصعب بيشي وسابو. ما يعني كخيره قيله بيجو. قيلة جي وصل بيزون بني حاشية البني حاشية البني شو معناتك؟ والله كيف حاشية البني ولا صح لا يتعدد ولا لا يتعدد. على التعدد لأنه بالمرة الثانية عائد في الظهار الأولي. لا لا اللي مساكن لا يتعدد زمنا. وقيل لا الثاني لا يتعدد لأن الظهار فيها وقيل زيارة فيها الثانية من جنس واحد. فما لم يفرغ من الجنس لا يجعله عائد. أظن وقيل لا يتعدد قالوا ابن رو وقيل لا يتعدد بري كتاب الكفارة بري كتاب الكفارة بري أبري قالوا ابن رو أبيض نرم أوكي. وقيل شيد أبني ده عميرة ده أو أترك أتر وقيل لا يتعدد. آه إيه ليه ليه Ama la قيل لا يتعدد به. معناه إيش آه. Adem ke bi qîle la teaddedû be ev ya bi ê bi ê esehê re dibe yek mesela la teaddedû tune ye. Ma qîle dibêjin. Amrûyayî dimîne. Ez zonim ku muttasil be ku muttasil be ev yek teaddud kê tê hesabê. Ku munfasil be. Neyse biraz vir be em ê viya ji hevdû derxin. Tamam tamam. Evet hinkî dijî em bixwînin zonan. Serê meselê bila li vir be em viya ji hevdû lê mirim derxin. Tamam tamam ez zonim. Esabekumullahu xeyren kesîra.